Pelan-pelan. Pelan-pelan ya. Assalamualaikum. Nah, cukup, masuk. Masuk. Di perut. Wah, di sini tadi. Satu. Iya, dua Wah, boleh. Dua lilitan. 803. Assalamualaikum. Aku laki-laki juga. Oh sayang ya. Iya. Masya Allah. Masya Allah. Mantap kaget. Udah kaget. Alhamdulillah selamat ya Allah. Tapi kalau Bismillahirrahmanirrahim. Iya sayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih kakak plasenta. Terima kasih. Iya, yang telah memberikan apa nutrisi. Bapak Kamal dengan Ibu Nikita. Iya. Gimana Pak? Ini anak pertama, perasaannya gimana? Gitu. Luar biasa, masya Allah. Masya Allah. Sini nyaman sih? Istimewa dibantu. Udah Udah nih. Apa enggak? Wah, Batuk langsung keluar. lompat gitu. Ini yang lilitan dua bukan? Betul. Oke. Guys, tahu nggak guys, dia lilitan dua guys ya. Lilitan dua. Ayo lihat lilitannya ya. Gitu. Nggak mungkin ketika Allah Memudahkan dan dibantu dengan Bunda Desi dan tim. Masya Masya Allah. Allah. Nanti next anak kedua, insya Allah kesini Dari awal. Kemarin agak telat ya nak. Agak telat ya nak ya. Lihat emaknya cantik banget loh guys. Kayak artis siapa? Artis siapa tuh? Novia Bakti. Tuh kan. Pasti lalu gitu ya. Masih ada. Ah iya kan? Itu loh, pasti bingung ya. Coba lihat anak itu, dagunya ya bagus banget ayah. Dagu ayah nih kayaknya ya. No, iya hidungnya mancung akunya. Ayah, di luar sana kan ngantri punya anak ya. Iya. Terus ada yang nunggu persalinan. Terus ya ini juga Allah kasih cepat ya. Karena kita belum siap ya. Bukan siap sih, belum nyiapin pakaian segala macam ya. Nak? Iya. Tapi Allah keluarkan gitu kan. Ya cukup seberatnya 2,8, nggak gede-gede banget, tapi cukup. Gitu. Nggak kebesaran, nggak kegedean guys. Gimana ya untuk memberikan edukasi ke ayah sama apa yang harus kita lakukan sebagai ayah? Ya, yang pasti berupaya semaksimal mungkin di mana yang terbaik ya kan. Kita ingin memberikan ya anak kita apalagi pertama ini kan Bu Bidan ya pasti kita kasih yang terbaik lah. Ya, dapat rekomendasi juga ternyata Bidan Desi. Masya Allah. Kita udah muter-muter kan dari Jakarta ke Cilengsi terus ke mana HI ya kan. Ternyata di sini. Ya, kan? Di sini ya nak ya. Alhamdulillah dimudahkan, Amin, dilancarkan gitu kan. amin. Tidak seperti yang kita bayangkan sebelumnya kan, ternyata mudah. Takut gitu ya. Iya. Membuat kita nggak nyaman. Normal gitu kan. Alhamdulillah Zaman semua sekarang kan orang normal. jarang pada pengen normal kan. Alhamdulillah normal. Iya. Gitu sih. Oke. Nah, kalau untuk Nikita nih, Iya. gimana kita? Tadi kan ayah bilang sebutan-sebutan juga sama kali ya. Iya, Tapi sama. Gimana kok ketiga sama Bunda gimana perasaannya gitu loh? Perasaannya nyaman sekali ya, kayak ibunya sendiri. Oh gitu Karena ya. penuh cinta, penuh kasih sayang. Jadi benar-benar dari awal kita dirawatnya tuh sepenuh hati. Masya Allah. Masya Allah. Jadi nyaman, jadi nggak ada rasa ketar-ketir. Biasanya kan kalau orang mau lahiran udah nggak karuan. Karuan Ini ya. alhamdulillah karena ikut kelas Bunda Dina ya, Masya yoga ya. Allah. Masih Jadi sampai ada di kelas ya? Pendidikan apa ada trainingnya Ada ya? training. Ya, ini apa gitu. Ada yoga dan ikut kelas ya, Iya, mini kelas. Alhamdulillah. Alhamdulillah nih, alhamdulillah. Iya, ini hidungnya mancung, ini mancung loh ya. Dan aku aus guys, aku mau minum guys. Oke, terima kasih banyak. Terima kasih. Pak Kamal. Semoga bisa membawa surga. Amin, ya Allah. Doakan ya. Amin. Untuk kurasi kecil-kecil. Ini hatam nih, ibunya hatam sekali nih. Ini. Dua kali. Dua kali ya, dua kali. Amin ini. Ini gara-gara hatam guys, loncat guys. Suruh batuk sama Bunda langsung loncat untuk ditangkap. Udah ditangkap ya Allah, nangkapnya udah keluar duluan ya. Iya. Aduh, hebat gaulnya.
Thank you banget apa. Nanti ada videonya kita ya. Ya, Lucu banget. ya. Nggak akan sensor videonya. Oke, kita ucapkan assalamualkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Terima kasih. Sama-sama. Kasih juga. Thank you. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe Sang Penuh Cinta dari Bunda Desi dan tim.